Buenas tardes, profesor. En esta ocasión le voy a hacer una demostración sobre cómo ver los signos vitales y hacer una auscultación. Soy la alumna Rosario Tapayuri María Betsabet. Primero procedemos a presentarnos con el paciente y a pedir su permiso. Comenzaremos con poner el termómetro para medir la temperatura del paciente. Continuando, ahora procederemos a tomarle la frecuencia cardíaca. Vamos a tomar la de la arteria radial. Es muy importante utilizar el dedo índice y el dedo medio, ya que el pulgar tiene su propio pulso. Vamos a necesitar un reloj con segundero y vamos a tomar durante 1 minuto la frecuencia cardíaca. Y procedemos a tomar las anotaciones. Y procedemos a retirar el termómetro. Y a tomar de igual manera las anotaciones. A continuación, procedemos a tomar la frecuencia respiratoria. Esto lo realizaremos sin avisar al paciente, ya que éste puede reaccionar de una manera involuntaria. Lo hacemos de igual manera en que tomamos la frecuencia cardíaca para que el paciente crea que seguimos en el mismo procedimiento. Esto lo hacemos igualmente durante 1 minuto viendo la expansión de su tórax. Procedemos a hacer la anotación de la frecuencia respiratoria. Y ahora continuaremos a tomar la presión arterial de nuestro paciente. Para eso preguntaremos si venía corriendo, o se agitó, o tuvo alguna emoción fuerte, o tal vez tomó algún energizante. Si no es así, procedemos a tomarle la muestra. Primero vamos a verificar hasta dónde vamos a insuflar. Colocamos el brazalete de 2 a 5 centímetros desde el pliegue del brazo del paciente. Y la técnica nos dice que vamos a insuflar sintiendo el pulso radial. Insuflamos y donde dejemos de sentir vamos a sumarle de 20 a 30 milímetros de mercurio en algún momento. Cuando dejamos de sentir hasta ciertos milímetros de mercurio, se le insufla hasta un grado adecuado al momento de tomar la TEA. Y procedemos a tomarlo. Es muy importante que el estetoscopio no vaya debajo del brazalete para que no vaya a alterarnos la toma. En esta ocasión, nuestro paciente tiene 110/70 milímetros de mercurio de presión arterial y de igual forma procedemos a registrarlo. Retiramos el equipo al paciente y lo dejamos en una posición cómoda. Es muy importante saber que nuestro paciente tiene que tomar cierta postura para que la revisión pulmonar sea mucho más fácil. Es muy importante que los pies se mantengan colgando. No tienen que estar apoyados en ninguna parte. Asimismo, también tener la mano en las rodillas. Es muy importante para la exploración pulmonar que las manos estén sobre las rodillas. Bueno, ya tomando en cuenta a nuestro paciente, ya sabemos que tiene que poner las manos sobre las rodillas. En estos momentos aún no las tiene porque yo quiero escuchar los campos pulmonares. Tenemos que tener en cuenta que
automáticamente tenemos un hueso, quienes son los escápulas que van a nublar nuestra percepción auditiva de los campos pulmonares. Si yo hago la exploración sin modificar la postura del paciente, no voy a escuchar nada. Entonces, por eso tengo que pedirle al paciente que coloque sus manos sobre sus rodillas. Nos dimos cuenta que cuando ella colocó las manos sobre las rodillas, las escápulas se hicieron hacia un lado, lo que permite que los campos pulmonares sean más audibles. Vamos a hacerlo, vamos a soltar las manos y vemos cómo su espalda recta de la escápula se encuentra aquí. Y le pedimos que ponga las manos sobre las rodillas. Vemos cómo las escápulas se abren y nos permiten escuchar. Ahora, los pulmones se escuchan de arriba hacia abajo y vamos a escuchar primero lo que son las tapitas de los lóbulos medios y por último los lóbulos basales. En el lado izquierdo solamente tenemos 2 lóbulos, al contrario que en el lado derecho. En el lado izquierdo son 2 lóbulos que en uno los números donde debería estar el tercero está alojado el corazón, y es muy importante que se mantenga ahí. Entonces, ya teniendo las manos sobre las rodillas, vamos a tomar nuestro estetoscopio, vamos a cerciorarnos de ponerlo de una manera correcta en las olivias, siempre haciendo adelanto para poder escuchar bien. Vamos a colocar y vamos a hacer una técnica Z para que podamos escuchar cada uno de los pulmones. Y vamos a pedir a nuestro paciente que inspire hondo, profundo y que saque por la nariz poco a poco. Y luego el siguiente. Y el siguiente. Y el siguiente. Usando esta técnica nos permite explorar todos sus campos pulmonares. Así escuchamos en la técnica Z1, 2, 3, 4, 5. Podemos hacerlo quizás un poco más amplio, va a ser otros más puntos. Y así es como realizamos la técnica de la auscultación de los pulmones.